Šukar dive, respektune dikhavne, šukar alen amenca ani nevi phengi edicija pe Romani čhib. Slovenijako prezidenti Borut Pahor avdive reslilo ani oficijaluni vizita ani Kosovo. Pahor araklilo e thaneske prezidenta Vjosa Osmani, kola diskutingja vašo ažutipe kova šaj te del e Slovenija ano procesi e vizengi liberalizipasko, thaj dijalogi Kosova-Srbija. Liberalizipe e vizengo phiravdilo vašo kosovaki dizune, thaj akava ruminla o pakjavipe Evropake Unijake, vakergja e Osmani, koja bahtakergja e Pahore vašo phikoipe, vaš te keren kaj ini o javer te phikoinen e Kosova ano akava pučipe. Vašo dijalogi e Srbija e prezidenta Osmani vakergja kaj dikhljargja kaj e Srbija nane to interesime te resil ljekanipe, numaj ka destabilizinel ratoriguno Balkani. Ko maškar vakti prezidenti Slovenijako Borut Pahor rodingja kaj te nakhaven sa na ljekanipe ano dijalogi Kosova-Srbija, thaj te phiravgjol akale procesea vašo resipe e finalune ljekanipesko. Palo bešipe prezidenta Osmani, Slovenijako prezidenti Borut Pahor gelo ano raipe kote adžukerdilo kotar o šeruno ministri Aljbin Kurti. Centraluni aldosaripeski komisija pendžarla kaj vašo votantja registrimi avrijal e Kosova avdive šrdingja periodi e rivotipesko vaše dujto runda e aldosaripengi e šerune e komunako ano Dragaš. Votuipaske ljila ka akceptingjon e 13-to decembrea 2021-to. Hako vaš te votuingjol prekale posta si len jekhune 1090 votantja avrijal e Kosova e Dragašeske komunako, kola si ton registrime trujal o periodi 10-to juli dži ko 18-to avgusti 2021-to. Votuipe kotar e dijaspora vaše Dragašeski komuna palem ovela e desisipea kotar e Supremjuni kriseljim palundripe vašo manipulipe akale procesesko. Votja avrijal e thanestar ka oven desisutne ko ka ovel šeruno e Dragašeske komunako, pali diferenca maškar o kandidati e PDK-esko Šaban Šabani, thaj kotar o LDK Bedžet Dželjadini, koja sine but paše. Numaj kosovako raipe jekhune policija pašarde 20.000 euro servisipe vaš sakoja informacija koja šaj la arestipe autoresko numaj autoriengo e mudaripesko ano Dečan. Autobusi e linijako Đakova-Dečan atakisale pe rakjake orja 26-to novembrea, mukhindo i mule e šofere thaj duj sikljarnen. E bare dukha thaj e jasvencar parunipe e sikljarnengo kerdilo i džune rakjate ano ljimorja e gavesko Glodžan, numaj o šoferi autobusesko parunisalo ko skivjan e Đakovako. Dži akana nane ni jekh undrimo vašo vipe, numaj e policija rodljarla ano nesave dromipja. Soldatja vaj džene kosovake siguripeske forcako cidinde 70 mine kotar o gav Zulfaj ani Đakova. Ajka kergja pe džanipe kosovaki policija ano lako 24 orjuno raporti. Informacije vašo undrime šeja ale kotar jekh thanutno e gavesko, kote ov araklja ano veš. Policijaki jekhlin kergja siguripe o vipaske thanesko, numaj o FSK-eski jekhlin vaše počin kerde cidipe 70 kotorengo i undrime šejengo ano siguruno dromipe, vakergjola ano 24-to orjuno raporti. Ano dive e tromalipesko Albanijako šeruno ministri Edi Rama publikingja dikhipja kotar o drom jekh mahatno infrastrukturako investipe, kova putardilo avdive vašo cirkulipe. Drom arbitraruno si to lungo 74 kilometre, thaj si le efta tunelja e totalune lungipea 8,5 kilometrija. Akava strategikuno investipe na jekhuno kaj ka šajinel Tiranake dizunen thaj sa Albanija, e Dibrea thaj vrlo riguni Makedonija, numaj ka ovel jekh arterija ekonomijake evolviripesko thaj turizmi. Akava drom phanela rajoni bijanipasko thaj vrlo bijanipaske rigako e Albanija, lačharindo i transporti e thanutnenge kola dživdinena ano zone kote nakhela o drom, Sar INI sigurinla transporti e naturake resursiengo, talo phuvjake sar so si to hromi, kotar o Bilčiza vašo porti Dursesko, kova angleder eksportisalo. INI akava dromesko aksi ka ovel drom maj harno, kova phandela Tirana e Dibrea, sar INI vrdlo riguni Makedonija, baro Dibri, Tetova thaj Skopje, kote ka ovel drom maškar themutne phandlipasko. Sastipaski ministrija pendžarge kaj trujal akava kurko adžukergjola te ovel javeripe e masengo antikovid ano than. I džune diveste Sastipasko publikuno instituti pendžargja vašo šov neve ovipja e kovidea. Anglo pendžaripja vašo javeripe masengo avela palo putaripe neve varijantako e koronavirusea kova khargjola Omikron. Akaja varijanta angluniver identifikisali ano šrdipe e masekesko novembri ani Afrika e jugeski thaj gndingjola, kaj si to maj transmetimo kotaro anglederune varijante. Ko naklo kurko maškaro javer aktivitetija o proekti Romakte duj adikergja jekh bešipe e terne liderjencar, e romane aškeljune thaj egipćenjune komunitetjengo ani Kosova, vašo strateđikuno planifikipe vašo kotor lejpe. Sar si le peresipe o proekti o strateđikuno planifikipe vaš kotor lejpe ternengo ano politikuno decisipe ano lokaluno niveli, sar kaj o gatisaripe thaj zoralipe ternengo vaš te oven kotor ano akala procesija. Lačho dive tumenge da, adive sine amen ke dibe ano Roma Aktet, kate ki Priština, koje sine komuna Prizrenovski, thaj građan, kamilicaki Roma, kote amen adresingam amare problemija ano kava seminari, adive adresingam o problemija romane soj amen kote živina ano Prizren, osoj ani kamilica, amare mahalake problemija, sa kana, na primer, o asfaltimi mahala kote ovo, o bandere te prmingon, akaja. Hem sar gelo o trajnime, sar kobar informacije lelan tumen ano Roma Aktet? Amen lelem kate bajagi informacije, neve neve informacije, podengam da informacije vaš amaro dživdipe romano kaj na nakhla šuka, mislinava ka nakhola ano komunalno niveli, ka adresingon kala problemi, ni ka bašlengo jekh buti jave posle te prmingo jetra e romengi situata. Po, fillimisht kemi qenë ftuar sot në gjatë kësaj punëtorisë që është zhvilluar sot këtu me Roma Akti, ku kanë marrë pjesë, domethënë, dy komuna, komuna Kamenicës edhe Prizrenit, ku sot jemi njoftuar me disa procese tjera, po sot edhe kemi rast si përfundim të gjatë kësaj punëtorie të identifikojmë probleme që ballafaqohet komuniteti rom, ashkali edhe egjiptian, në fushën e arsimit, fushën e punësimit, shëndetësisë dhe banimit. Dhe çka pritet të ardhmen të bëhet me këtë punëtori dhe cilat janë indikacionet që do të merr Roma Akti? Po, qëllimi kryesor është që ne, si të ri, domethënë, të këtij grupi, pasi që të formohet, ne do të mundohemi që jo duke na tregu dikush se çfarë të bëjmë, si ta avokojmë me këto çështje problematike që janë komunitetit, po thjesht ne dim vetë se çfarë të bëjmë për me avoku këto çështje. Dhe Roma Aktet a do të jetë në ndihmë e juj, normal? Po, patjetër, do të kemi përkrahjen e këtyre gjithmonë gjatë implementimit apo vazhdimit të procedurave tjera që do t'i realizojmë. Akava si jekh het ano proekti Evropake Uniako, thaj Evropake Koncilesko, sar kaj e biraipkani organizacija Forumi vašo evolviripe thaj multietnikuno ljedeipe. Sar si prekalo meteorologija, avdisutno samaj sine šudro e bršineske peripea, kote o diveske temperature resle dži pe 7 Celzijusja. Numa ini tahar adžukergjola te ovel šudro thaj phanglo samaj, kote diveske temperature ka resen kotaro -5 dži pe 1 Celzijusi. Va, respektuno dikhavne, akava sine sa so gatisargjam ani nevi penge edicija pe Romani čhib, penaki pe kara tumen te ačhoven amare publikuna serviseske programjanca. Dži pe dikhibe.